Ce texte s'intitule Nos paroles. Parler, dire, aimer, haïr. La parole exacerbée depuis toujours, son absence et sa profusion. Je raconte, exige, me masque, tu réponds, affirmes, te dérobes, nous dissertons. Voilà tant de palabres, d'arguments, on s'enferme, celui-ci enfermé en lui-même, un autre comme débondé d'une crue et sa faconde, pour elle-même, notez bien, il, nous, accord soudain, vous vous gossez, m'entend-elle, et si tu mens, tu ne fais qu'à le dire, et te taire n'est qu'un pis-aller dont tu sais bien que l'absout l'hypothèse seule du relais tenant de Dieu ou des sages qui ne la renieraient. On en rajoute, on se libère, comme disait l'un, on brosse des tableaux du monde, de la réalité, on lui fait écho, la reflète, on l'adule, on la fustige, on s'y perd. Parler nous tient dans ces raies de corps et de matière subtile. Tu l'as dit, je l'ai cru, voulu, qui juge? Je l'ai pensé, on l'exprime ainsi de coutume, ils ne sauront pas. Ma parole, tu es ma gondole ou bien mon cuirassé. J'ai navigué en tes mers chaudes, tout encombré d'épaves et de sargasses, ou à bord d'un brise-glace ailleurs selon le temps conjugué. J'ai volé sur tes ailes de busarde, d'aigle, de corbeau avide et renfrogné, de rossignol qu'elle avait mis dans une cage, d'alouette plumée, de phénix, pourquoi pas, si cela peut dire plus fort encore, son élément d'air et de feu. Voilà des merveilles imagées, des décors dressés pour la scène futile, des montées incertaines à ces mâts de cocagne où le lot principal est un leurre du temps inconsolé. Main du scripteur maintenant, et la longue voile gonflée d'aériens alizés, gouvernail d'océan, la ruine de l'édifice. On comprendra mieux qu'il y ait eu et seront tant de Babel au semblable destin. Tu exiges, tu transiges, butes sur l'opacité que t'oppose le nom des réductibles de ta part d'ombre, ce dont tu n'es pas la cause, l'autre, là à formuler, causer. Tu causes par des paroles engendrées, mais pas la langue qui te cause. Tu verbalises, dialectises, te cristallises. Laisse venir ta douleur, ton bonheur, d'où, comment, du plus infime, de l'invisible, du noué, du tissé par la trame invisible néanmoins, double glorieux qui tout double et redouble, qui eut nom d'abord logos, de là-bas pour un destin où l'homme se prit dans la gaine étirable de lui-même. Je dis, il parle, tu veux, comment voudrais-tu? Il répète ce qui déjà était nommé. Tu t'imagines, te souviens, inventes. Et puis les voilà, elles, vestales sur leur piédestal, gardiennes des feux de l'homme, de ces paroles enracinées entre le père et la mère, autres discours entre lesquels de subtiles radicelles vont chercher l'eau qui te nourrit. Ô lustral des baptêmes du langage impétrant où des paroles là te précèdent, mère, langue et langue mère, en tout discours père, et l'allégeance comme question qui n'a réponse simple. Tel fut ce soir des merveilles évoquées, le souvenir ému, les rappels de ton pays de palmes et d'étoffes chamarrées, des mille épices vertes de ocre safran dont tes yeux semblent avoir gardé la trace dans leur scintillement, en mots aussi ou images, en adresse, à quel auditeur qui te rassure et t'encourage. La légende vient aussi dans ce sillage des verbes hantés, et les récits parfois encore réminiscents des peuples aux résonances toujours de voix à l'origine. Qu'on s'en approche, et les chœurs antiques du monde invitent à l'unisson, fût-ce ton sentiment isolé, mais comme vainqueur, et des nostalgies de non-retour. Dit-on le corps ou parle l'âme? Que veux-tu qui, de l'en-deçà de la nuit, d'au-delà du clair en cette provende, de cette prairie repoussée à mesure par la rigueur des ordres
et des théories ordonnées soient venues, et où il n'a plus trace, hormis à insister dans ces croisements étranges de ce que tu dis être toi. Parle, et parle, et parle encore. Quoi passe entre nous? C'est la lune désuète qui ne fait plus signe, c'est plutôt d'un coup ce savoir, telle nuit, pareil à deux poissons dorés au mouvement miraculeux, entre les coraux, ou nos visages livrés au seul sentir des vents du large, ou le retour aux baies tranquilles de l'enfance. En silence, laissons venir tout cela au milieu, ce mélange, cette confusion, ces soleils, ces étoiles, ces mers calmes, ces ports, ces océans, ces orages d'amour qu'on tient pour le pire et le meilleur, ces toiles, celles spirituelles de Pénélope, ces fidélités donc, ton désir qui, te dépassant, va au-delà de ta limite prévisible attribuée, ton corps adolescent, ta millénaire mémoire, moi, comme un enfant sorti de ta matrice de langue, ton rejeton d'un désir plus grand que toi-même. Tout cela était dans les mots mêlés, l'échange, this dense forest of the oldest words, et ce, t'en souviens-tu, body and soul in lullaby of birdland. Les oiseaux pourraient bien au fond caractériser ce dont je parle ou que je tente de dire, pour moi, à travers toi et d'autres peut-être après, des paradisiers, des hirondelles, des rossignols encore, des vautours aussi aux cimes, des condors prêts à fondre sur tout spectacle de la mort, mais aussi avant, la pie voleuse, blanche et noire, elle, ces jours de guigne où ça ne fonctionne plus. Je ne pense pas ici à elle et je n'ai pas nommé la mort, seul ce mécanisme si fragile, quoi qu'on en dise, où la musique, comme appel, voudrait s'incarner et emprunter des chemins de parole, des dires exacts à l'aune d'une impossible vérité, la limite atteinte vite à nos frontières de finitude, et malgré tout le bonheur que tout cela a pu être écrit. On avance, on recule, langue, tu es la mer, sans, et puis avec le, et tu nous baignes et nous déplaces, nous prolonges et nous espaces, nous tires et nous retiens. Tu brûles tout, saccages et reconstruis à l'infini pour nous les mondes et les espaces, entre ta fumée sans nulle consistance parfois, et la pierre, la stèle, et combien de fois perdue, retrouvée, épousée, répudiée, retenue dans telle ou telle voie, qui fait son lit, son défilé. Mesquine ou généreuse, filée d'un souffle, fleuve pouvant tout envahir, emporter, déporter, laver, charrier des limons, salir, purifier, recueillir des cendres là-bas. Dans un mantra encore où, voyez-vous, si vous en doutiez, les deux se rencontrent, le vide et son plein, et les deux faces de la lumière. Allez, poussez tout cela qui fut dit, voulu s'interposer là, entre les eaux allant, venant des terres miraculées qui, pareillement, la portent et bientôt lui font face, s'étonnent, pour le plus vivant, de leur métaphore face à face. Langue, assassine, langue qui délivre, ouvrant à ce qui est, accommodée, dilapidée du corps, à tant de verbes disposants, tolérantes, intraitables, traversées et loisibles, à tout ce que nous voulons faire être, qui t'anime et te porte là même où tu n'aurais jamais cru avant. Sous le chêne noir, voilà une futée d'étoiles, et ton regard saisi par une immensité sans visage, hésite à nommer ce qui te hante et fait être ce qui est et qui te dit, ou plutôt t'indique sans le dire, que tu es plus que tu n'es. Au seuil d'elle qu'on t'avait confisqué, d'avare, en hébraïque que tu sais dit bien, et la chose et le nom, et toute version aussi que partage un abîme entre le dissible et le dit à jamais,
avec à lui-même son propre indice. Caractériser toute parole nous porterait à l'impossible, à l'infini inaccessible, à sommer du possible l'infinité de l'inouï, dont nous sommes ou nous pouvons miraculeusement les petits maîtres. Mais là est le dernier leurre qui aurait perdu le fil d'une loi. D'où ces verbes insistants à l'origine, révélés, révélant, nous offrant des clôtures, des haies, des murs, des remparts, de villes saintes, des arches, où les enclores des adulations insensées, des cordes divines où suspendre le fait humain, des liens, ces alliances dont le désert se doit témoin, et qui peuvent à d'autres paraître folles. Je, qui mais cherche, te lie à une parole à jamais, et tu dois la placer le plus haut, au-dessus, sans écart, sans trêve, ne fût-elle que plausible, et comme la mesure de tes propres essais.